licio gwneud lluniau, so dwi wedi bod yn gwneud lluniau, ond gwneud lluniau efo metal. I wneud rhywbeth efo'r offeryn, yr saxoffon ma, sydd yn amlwg yn fetal, a fi'n gweithio efo metal. O'n i'n meddwl illa, so ni'n gallu troi o i fewn i ryw gelwaith. Nathon ni symud tŷ tua blwyddyn yn ôl i fyw mewn carafan, cos da ni'n adeiladu cartra newydd. Ac nes i ffendio'r saxoffon yn cefn y cwt, reit moldy wedi... o'n i'n gwybod oedd o di sisio i fyny yn 2006, dwi'n meddwl. Ac ar ôl hynny, mae wedi bod yn y cwt, di'n mynd llawer o ddim byd felly. O'n i'n meddwl be i wneud efo fo, so nes i benderfynu ffonio Ann Catrin i sbio os fysa gen i hi ddiddordeb i wneud rhywbeth efo fo, oherwydd bod fi'n gwybod wneith o byth chwarae eto felly. Ond oedd o'n bechod i lecho fo, ti'n gwybod? Ac oedd o'n bechod i adael o'n y cwt am weddill i oes.